Okay, lava ni tivaka va ni vitana Mr Hit After Hit, Master G. Le tutorial nyana ya trap beat ne. So i swilo leswi ni nga swi tirhisa leswi swa Fruit Loop, a ku na xilo lexi ni nga download. Beat ya hina, ti-beats ta hina, so booster beats. Okay, okay, beat leyi ya matizinyana se yi faneke va na cultural nyana exikarhi.